Ei, hello, na dam uh hiam? Tuni a thak a khatvei kimuh kik lungdam ei mate. Ina, Mate lian 22, a neu 23 pan 33 sung pen, Jesu le Farisaite a kihona tuni Sia Gin in a hong sutpih ding ahih manin a, Sia Gin tung zong lungdam. Ina, amah pen tu laitak US a om ina, Nashville a om laitak hi maw. Ina, nung deuh ma zong tanu thak, tanu mel hoih mahmah khat hong nei hi ciang Sia Gin tung, Sia Gin zong lungdampih mahmah ngei mate. Ina, tanu neih khit zawh a sawt lo a Bible study hong makaih ding hi lailai ina, amah zong man lo, a hun hong piak ding haksa, haksa mai ding mate. A innkuanpihte tawh kiho nadingte hi ta leh, a hiang a hun hong pia hi ciang Sia Gin zong lungdam mahmah ina, tuni hoih tak ngai ni la, ten ciang a man ciang zong thangahnate le i dot beh nopte, i kup beh nopte a gen dingin kiging ngiat ni maw. Ina, kipan nading ina, Manga ina, hun apna hong neihsak leh mate, Manga sam ni maw. Hello, a kiza na? Kiza hi. Okay. A ding ina, Pasian kiangah kiap ina thu ngen khawm ni maw, no zong ngen khawm ngei ngai ni la, ken a ging khen ngen khen ing cih tua hong theisak hi ni ngei leh. Lungdam ngei Topa, minthanna le pahtawina tawh kidim ka nisim nuntaknate ah, zingsang phate hong musak ina, sunte ah Topa gamtat paisuk paitohnate ah Topa nangman hong cingkem ina, nangman thupha nong pia. Tuni ah Topa nangma kammalte Topa kikum khawm ding le Topa nangma nong piaksa hi Topa, nangma i Topa hoihnate Topa hih lai munah Topa hong gen khia ding hi Topa, Siapa tung panin Topa, Sia Ginpi tung panin Topa nangman na kammalte tawh Topa nangman kote nuntakna sungah Topa hong kem inla, nangman Topa nangma thu sungah Topa, aw, zungkhai na Topa, thuklut semsem ina Topa nangman na Topa hong zatsak ngiat ta in cin thu kong ngen hi. Topa, za mimal kim khat pen Topa nangman cingkem inla, nang a ding ina Topa kizatna kizeknate ah Topa muibun ina Topa gah hoih gah pha hong hisak ngiat ta in cin, nong piaksa thuphate hang ina lungdamnate ko in zang ding in Topa ka gigin laisak in Topa nangman na Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in cin, Jesu min suangin thu ka hong ngen uh hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei Manga. Ina, Sia Gin in ama i deihtan hong la to hen la, mate, ama i deihtan ina, Lai Siangtho mun niamsa koih ni in la, Mate 22, 23 pan 33 dong maw, ina, Sia Gin ina a deihtan hong la to suak hen o. Ale, lungdam ei le vai, tuni khatvei maw, kimu thei kik ei man ina, gamla omte zong ina, nai a omte zong ina, zingsang nitak i hun kibang lo ding hi ta leh, tuni ina khatvei maw, hun pha ngah kik ei man ina, lungdam ina, tuni kikup ding pen, Mate lian 22, a neu 23 pan ina, 33 hi ina, a thulu bel a nungtate Pasian, mate, a nungtate Pasian ci hi ina, i Pasian pen a nungta hi ina, tua a gen ding hi hang. Ina tua hi ina, Lai Siangtho sim pah ni aw, ina. Mate lian 22, a neu 23, ZSV pan sim ning aw. Tua ni mahin thawhkikna om lo hi a ci Sadusi pawlkhat hong pai-in thu a hong dong uh hi. Amaute in, Sia aw, Moses in mi khat in ta nei loin a sih leh a naupa in a zi luah henla, a upa dingin suan le khak tawisak hen, ci-in thu hong pia hi. Tu-in ko kiangah unau pasal sagih a om hi. A upa pen in zi nei a, suan le khak nei loin a si hi. Tua ciangin a naupa in a zi a luah hi. A nihna le a thumna pa kipan a sagihna dong tua bangin a piang hi. A nunung pen in tua numei zong a si hi. Tua ahih teh thawhkik ni ciangin tua numei un in unau pasal sagihte sung panin kua pen zi-in om ding ahi hiam? Bang hiam cih leh a vekpi un tua numei a tenpih khin uh hi, ci uh hi. 29na maw. Jesu in amaute kiangah, Lai Siangtho hi a, Pasian vangliatna ahi zongin thei lo na hih manun na sangkhial uh hi. Thawhkik ni ciangin kipi kitenna om nawn lo ding a, vana om Pasian vantung mite tawh kibang ding uh hi. Misite thawhkikna thu Pasian hong genna sim ngei lo na hi uh hiam? Amah in, keimah in Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi, a ci hi. Pasian in misite Pasian hi loin a nungta mite Pasian ahi hi, ci-in a dawng hi. Mianpite in hih thu a zak uh ciangin ama thuhilhna lamdang a sa mahmah uh hi. Simkhiat Pasian kammal tan ciangin Topa'n thupha pia hen aw. Ina, hih Topa Jesu nungkal ina Sia Thawnpi ina Caesar sumte Caesar pia ding ci-in ah tua lai-ah hong gen a maw, tua lai-ah, biakinn huang sung ah Pharisee-te, Inah Topa Jesu pen tua siahpiakna tawh kisai na na dong inah, na na gen inah, tua ni mah in ci, tua hih sum pen kua pia ding ci-a a dot ni mah vua, hih lai-ah Sadusi te zong na na om inah, tua lai-ah a na dong na hi. Tua hang inah tua ni mah in ci na na gen inah, ken bel hih tua ni mah in ci pen Wednesday ni khawng ai dinah lamen veng in maw, tua bel zong hi thei hi lo thei ci ni. Bang hiam cih leh a nungkal deuh a, amah Jerusalem a gualzo a hong lut inah, a thai tak cianga Friday ni tak ciang mah kikhai ci leng, hih thupiang pen ni thum ni maw, Wednesday ding khawnga a lamen hi ngei a, yang inah hi thei hi lo thei ci photphot ni maw. In tua ni inah Pharisee ten dotna dot khit tak ciang inah Sadusi te in zong tua na na dong hi ci inah tua a neu 28na i muh maw. Tua hi inah hih Pharisee le Sadusi te pen a nih a kimukhawm mengmeng lo e. Inah Topa Jesu i pian neu lai lam bang hileh Sadusi te pen kimu het lo ai ve, hih Topa Jesu nuntakna maw. Inah a yang Pharisee te hileh bel kimu pahpah. Tua hi inah hih Sadusi te pen a thei khin zong om ni inah, a thei khinte a din zong kiphawk kiksakna hi hen la, a thei nai lo zenzen i om le zong phattuamna a om khak leh tawmcik khat gen pak leng. Inah amau pen bel i a gam Pharisee te tawh amau pen kibang lo inah, amau a kibat lohna pen a huampi inah hih Sadusi te inah Piancil pan inah Thuhilhkikna kici, five book of Moses a kici mate, tua Torah teng bek um inah, tek ciang inah a kilangtang mahmah amau i up loh pen hih thawhkikna thu hi maw. Amau tuate um lo, vantung mite cihte, thawhkikna cihte amau na um lo ai ve hih Sadusi ten. A yang inah Pharisee ten pen um inah, amaute nih zong pen kilem khol lo ai ve, taka bel kilem khol lo. A hiang a, hih thu khat peuhpeuh a kilem lo hi napi inah, a yang Topa Jesu muhdah nading, Topa Jesu thah nading a pen thakhat thu a leptuah banga kilem mahmah leuleu ci dan maw, amaute nih zong. Tua hi inah amau hih Sadusi te pen hau maw, mihau tam, tak ciang inah tua Sanhedrin cia i siate hong makai ten a gen zel uh za ding hi vang, tua Judah makai 71te omna ei kampau lang lotdaw sung bang ahileh hih Sadusi te pen amau mun tampipi ngah zaw inah, tak ciang high priest i cihte zong hihte sung pan hi a, tak ciang amau zawmahte tawh zong gamvai ah kilenkhawm, kisemkhawm, ki-uitui uh ahih manin ah amau pen mi tawm mahmah napi inah thuneihna lian mahmah hi ve, power pen lian mahmah hi ve. Tua hi inah, tua hileh Topa Jesu inah hih tua Caesar vaite hong gen tak ciang inah hih Sadusi te hong pai inah, bang hang inah amau hih thu hong dong hiam, mate, hih bang hang inah hih thu hong dong sese hiam? A phi bel a kilangtang mahmah amau um lo ahih mana hi inah, thawhkikna um lo ahih manin, ahi zong inah, dena ka gen mah bang inah amau i zia en kik pak leng, Topa Jesu pen a nawngkaisak den, Topa Jesu a langpang den pen thukham hilh siate le Pharisee te hi inah, Sadusi te pen amau ki bang hi a, kidawk mengmeng lo hi ve. A hiang a hih lai mun santak ah hihte hong pai inah Topa Jesu kiangah a va gen sesena pen a hang tampi om in ci inah, tua lakah khat gen leng, dena ka gen mah bang inah amau pen zawmahte tawh a ki-uitui, zawmahte i panpihna ngah, zawmahte i maipha ngah ahih cianga, tua nipi khuavak ni a, nipi ni a Jesu pen Jerusalem hong lut inah, Johan a lian 11na a neu 47na pawl ah na en leu cin, hih Judah makaite inah ka laisai mawk, hih mipa nung pen leitung mi khempeuh in zui phial hi ci ve. Leitung mi khempeuh in zui ahih manin ah en, i nung hong zui ding om nawn lo ding ci inah, tua lai-ah a siampipa uh thu kitheisak khat om inah, ka lamawk peuhmah, ei i minam bup inah i sih ding sang inah mi khat si le hoih zaw lo ding hiam ci inah, tua Topa Jesu sih ding a vaihawm hi ci ve. Johan a lian 11 a neu 57na pawl ah maw, na na en leu cin. Tua hi inah Topa Jesu pen amau a teaching lam khawng pen amau kibang lo lel lai cia, hih ci koih lel le kilawm inah, a hiang a amau i gamvai ah ci ni, zawmahte i langpan nading, hih Topa Jesu in mi pen hih zah a hong ngah mawk a, mi inah hih zahta ama nungzui ahih takteh, hun khat tak ciang inah, Roma te langpan a revolution mate hong nei ding a, tak ciang tua hun tak ciang ei pen gimna thuak ding, ahih kei leh Roma te i etkhialhna thuak, ahih kei leh amau genna mah bangin ah i minam bup in ah, siatna ahi zongin ah, bang ahi zongin ah thuak ding hi hang ci a amau a ngaihsut tak ciangin ah, amau ngaihsutna Topa Jesu in amau i boundary khat mate a va sukkhak tak ciang, a va thihkhak tak ciangin ah hong pai a hih dongin ah, thawhkikna tawh kisai a na dong na hi in ah, amau a um lo la hi. Tak ciang tua hangin zong hih lai mun santak ah, mi sagih om ci mate kuate cih kithei lo. Amau i bawl tawm zong hi thei. A yang a point bel Topa Jesu pen amau Pharisee te i dotna mah banga, a langpan nop mana a dot hi in ah, ahi zongin ah a neu 33na ah i muhna mah bangin ah mihonpite in hih thu a zak uh ciangin ama thuhilhna lamdang sa hi ci mate. In Judah Sadducee ten bel Jesu pen a langpan nopna tawh a dot uh hi napi in, ahi zongin ah Jesu i dawnkikna pen mipite a zak ciangin ah lamdang sa mahmah hi ci-in ah tua mu hi hang. Tua hi in ah tua pen a Sadducee te i a nungthu dan a gen a kinei hi ing in ah tua hihte pawlkhat hong pai in ah Jesu kiangah dong in ah, Sia aw, Moses in mi khat in ta nei lo in ah ci ve. 25na panin ah en leng. Tua pen bang kici se hiam cih leh levirate ci maw, awsuah dan ka man kei leh lah, no na na sin kik mai un la. Levirate marriage cih dan khat hi in ah, cihnopna ah, mi khat in ah a sanggampa a sih a leh ama i suan le khakte a kizopsuak nadingin ah a cian lai ama nuai-a a sanggam pasal in ah tua a zi meigong zi, a upa zi pen tenpih dingin ah ta nei ding ci-in ah, Thuhilh Kikna lian 25na a neu 5 panin ah 7 sungah Mosi i thukhamna om in ah, a hiangin ah a taktakin bel maw, hih idea bel Piancil a lian 38 pekah na om khin ahi ve. Tua thei ding hi viang, Judah in ah tapa hong nei, tua le a tapa pa pen Pasian mai-ah a hoih a gamta lo ciang Pasian in amah dan pian hong si in ah, tua dan ah hi suksuk in, tua a monu pen Tamar i cih pen e, a nungtak ciangah Judah tawh omkhawm a, a nung sawnsawn kum tul tampi khit ciangah Topa Jesu i khanggui kisimna a kihel kha nu e, Tamar maw. Tua nu hi in, a Mosi in ah thuciam thuhilhkikna sungah, law dan khat a, zuih ding dan khat a hong gen hangah a idea khat pen, hia Piancil pekah Judah te, pata innkuan bangkua sungah tua na na mu khin, na na om khin hi ci-in ah maw, tua kimu in ah, hih tua hanga zong amau um lo ahih tak cianga, den a i genna maw, Sadducee te in ah tua vai khawng hong na gen na hi in ah, hong na gen na hi maw. Tua hi in ah, tua Lai Siangtho sungah tua tawh kisai a bel a etlawm penpen, beautiful mate, beautiful narrative ci zen ding maw, khat bel Ruth hi maw, Ruth, Ruth zong tua bang mah hi ve. Amah zong midang khat, minam dang khat ahi hanga amah i teekte maw, Naomi te, bang i pak a le min a teekpa min zong mangngilh kei. Tua hi in ah, amau zong tua dan mah a tawpna tak cianga Boaz in ah tua Ruth i a pasalte i neih teng khempeuh teel kik, redeem i cih maw, tan kik in ah, tak cianga a Ruth mahmah zong aman a zi dinga la in ah, tua pana Pasian thupha a pian ciah, tua idea pen Piancil ah na om, tua mah bangin ah tua Ruth te sungah zong a kimu maw, tua bang hi leh a etlawm mahmah khat hong suak ve maw. In tua hi in ah, tua banga hong om tak ciangin ah ci ve, tua numeinu pen ama unau pasal sagih tengin a nei in ah, tua hi leh ni tawp ni tak ciangin ah hong koi ci ding hiam? Tua numei pen kua pen i zi ding hiam ci a, a dotna ve, 28na panin ah, 25na, 24na panin i et tak ciangin ah, amau bel amau i uplohna tawh kizui a, a na dong hi in ah, tua hangin ah Sawltak a lian 4na sung mang en leng e. Tua Sadducee te in ah Peter te hong man ahi ve maw, amau man in ah, amau a matna hang bel Jesu pen si in ah thokik hi ci gen hi mawk ahih cianga, amau Sadducee te in ah, no hih thawhkikna khawng bang ciang gengen ci a, a gen loh nadinga amau na kham e. Tua pen Topa Jesu hun lai mahmah a up loh mah bangin ah pawlpi hong pian khit tak ciangin ah Jesu sihna panin tho hi. Tua pen ei Christian te doctrine, gospel doctrine pi khat hi mawk a cianga, a tua lam a za thei lo ahih cianga, tua hanga Sawltak a lian 4na sung khawngah Peter te Johan te na na man uh, na na sat uh, na na kham uh gen nawn kei un ci. Amau um lo mawk ahih cianga, cih khawng na na hi in ah, amau upna dan khat maw. In, by the way, Paul pen amah pil in ah, theologian, scholar, philosopher i ci zongin ah, bangbang gen zongah amah pen a vek a hi ci ni in ah, mun khatkhat ah hatah simsim ci ding maw, ngian thei ci ding maw khat om in ah, Sawltak a lian 23na khawnga i et tak cianga Jerusalem ah kiman ahi ve. Amah mante pen Sadducee te lah hi, Pharisee te lah hi. Amau that nuam mahmah pen neh cip kei ahih cianga, aman tua thei in ah, sanggamte aw, kei pen thawhkikna ka up man hang kiman hi a cih lian a level, tuate nih pen kitawng pah phengphang in ah, Paul pen amah suakta tet, suakta cih ciangin ah tua mihonpite netcimna pana amah suakta e. In cih dan maw, a mun a mual ah amah zong thu gen thei suak ve maw Paul pen. Cih dan khat hi in ah, amah na tel mahmah hi min ah, tua lai ah amah na gen tak ciangin ah, amah tawh kisai a buai mahmah hi napi in ah, a tuate nih hong kibuai in ah hong kikhen lo hi cih, Sawltak a lian 23na sungah i muh maw. In tua na hi in ah, tu in ah, tuni a i gen bulpi ding bel 29 pan hi in ah maw. Tua banga amau a up lohna tawh kisai a upama gentehna khatpi a a gen khit tak ciangin ah, a neu 29na Jesu in, Lai Siangtho hi a, Pasian vangliatna ahi zongin thei lo na hih manun na sangkhia lo hi, ci ve hih lai ah. In ah, ahi hanga Topa Jesu in hih lai mun santak ah Jesu in amaute kiang Lai Siangtho ahi a, Pasian vangliatna ahi zongin ci in ah, ahi hanga Topa Jesu in a gen tak cianga bel Pasian vangliatna pen tawh a phi pia masa ci ni maw, gen masa in ah, 30na, thawhkik ni ciangin kipi kitenna om nawn lo ding, vana om Pasian vantung mite tawh kibang ding uh hi ci. A neu 29na pana Topa Jesu i dawnna hi in ah, hih lai mun santak ah tua a neu 24na en kik ni aw in ah, tua lai ah maw, a zi lua hen la, suan le khak tawisak hen ci ve, ZSV in maw. A yang Manglai ah ka telkhial kei leh raising children ci a, raising cih khat kammal zang kha le kilawm maw. Tua pen tua commentary gelh, Leon Morris a kici in ah, hih lai mun santak ah Topa Jesu in amau i genna tawh kisai a word play dan khat zang in ah, amau cinopna ah, amau ngaihsutna, Sadducee te ngaihsutna ah mi khat a sih cianga a tapa, a sanggampa in ah, a upa adingin ah tua a zi tenpih dingin ah tanu tapa tawisak ding hi ci ve. Raise ding maw, raising ding hi ci. Ahi hangin ah Topa Jesu i genna ah tua sihna panin ah Pasian in ah raise kik dingin ah nuntakna pia kik ding hi. Mate, ci dan ah Topa Jesu in a gen nuam hi. Cin zong gen in ah, ama gen dan in ah gen siam lo ka hih manin ah ka lungnuam kei, ahi zongin ah a genna pen style sa peuhmah ka ve. Cinopna ah Topa Jesu Pasian, no bel hih bangin ah ci le sa tawh kipi kitenna tungtawn in ah tua bangin ah suan le khak tawi dingin ah gen mate, ngaihsun tua mah tup pian hi. Bang hang hiam cih leh hih ten amau nuntakna i sih khit tak cianga, mailam cih peuhmah amau om nawn lo. Tua ahih cianga amau a dia thupi penpen pen tua i dinmun, tua leitung nuntakna hi in ah nuamsa ding, zi le ta nei ding, inn le lo nei ding, nuamsa ding hi mawk ahi ve. Ahi hanga a tua tanu tapa nei lo a a sih uh cianga pen kammal na khin gen leng a bei cip mang ding. Bang hiam cih leh amau lametna cih, mailam cih om nawn lo ahih cianga tua tawh bei ding hi mawk ahih cianga, tua ahih cianga amau tanu tapa nei ding thupi sa e. Tua ahih cianga amau nungah, a upa nungah mate, tua banga ama min a man loh nadingin ah cia raising, raising le raising cia gen. Ahi hang Topa Jesu gen nopna ah no pen tua dan a ngaihsun uh cin, ahi zongin ah Pasian in sihna panin ah, spiritual ahi zongin maw, spiritual ahi zongin ah sihna panin ah nuntakna piangsak kik thei hi ci-in ah Pasian vangliatna a gen nuam zong hi kawm hi ci-in ah tua commentary sungah ka na simkhakna om in ah, ken bang hi leh tha ngah peuhmah maw, tha ngah peuhmah ci mai ni. In ah, tak ciangin ah a neu 29na lamah pai kik leuleu pak leng, vangliatna, thawhkik ni ciangin maw, Hih lai mun santaka thawhkik ni cih bel bang midikte thawhkik ni maw, mi gilote thawhkik ni maw cih gen lian lo ahih manin ah, a huampi a thawhkik ni limlim a gen hi. Kha in cin in ah, thawhkik ni ciangin kipi kitenna om nawn lo ding. In, Topa Jesu hong pai kik a, vantung i tun a, ahih kei leh amah tawh a tawntung a i om ni ding tak ciangin ah, hih kipi kitenna om nawn lo ding. Ci maw, tua pen nambat khatna i phawk ding. Kipi kitenna om nawn lo ding, ahi hangin ah a om tawntung ding pen itna bel om tawntung ding ci i phawk ding. Nakpi takin thupi. In ah, kipi kitenna a om mana ki-it hi lo in ah, ki-itna a om mana kipi kiteng hi in ah. Tua i tak ciangin, ei pen a tawntung a, sawltak Paul in ah Korintu masa lian 13na ah, itna pen a lian pen hi a cih tak ciangin ah, i Pasian mahmah itna ahih ciangin, Pasian a tawntung a itna ahih mah bangin ah, vantung ah bel itna om ding a, ahi zongin ah kipi kitenna pen om nawn lo ding ci maw. Tua pen pastor khat in a gen tak ciangin, amah siam ahih ciangin, pawlkhatte ading nuam ve ci maw, bang hiam cih leh, a tua leitung mahmah zong, a zi maw, pasal maw, a si lel mahmah khinte pawl ading a nuam mahmah ding ci nuam e. In, tua bel a tuam khat ci ni na maw. Tua hi in ah, tua hun tak ciangin ah kipi kitenna om nawn lo ding ci. Vanam, vantung, Pasian vantung mite tawh a kibang ding uh hi. Hih lai mun santaka kibang ding cih tak ciangin ah, ei vantung mite suak ding cihna hi lo. Ei vantung mite banga amau piang ding cihna hi lo in ah, hih lai mun santaka a gen nopna ah, vantung mite banga ei zong kipi kiteng nawn lo ding cihna hi in ah, vantung mite pen, ei pen, vantung mite pen a phazah ding a kifix khin ci ni. A hiang ei leitung ah pen hih dan a kisuak, kisuak, kisuak. A hangin ah kisi zel ahih ciang kisuak ci ni. Ahi zongin ah ei pen vantung ah i tung zongin ah, ni khat ni tak ciang, hun tawp ni tak ciangin ah vantung mi kisuak lo ding. Ahi zongin ah vantung mite bangin ah kipi kiteng lo in ah om ding. Ei zong Jesu hong pai kik tak ciangin ah Johan masa sungah amah tawh i kibang ding hi ci, ei zong minthang pumpi nei in ah, tua hun tak ciangin ah, hih kipi kitenna cihte om nawn lo ding. Hih a nek a dawnte mahmah zong om bel om in cin ah, ahi zongin ah tua i kisap banga nek teitei kul ding cih bang hi nawn lo maw. Tua hun tak ciangin ah, om bel om ding in ah kei bang lamen ing, ahi zongin ah tua i ci a sa ah an i nek kei leh a hih theih loh banga nek loh phamawh cih lam hi lo. Ahi zongin ah, tua bangin ah, kicing ding hi ci in ah lamen ing. In, vantung mite bangin ah bangmah tua bang kipi kitenna om lo ding hi. Misite thawhkikna thu Pasian hong genna sim ngei lo na hiam? A neu 31 pana Topa Jesu in ah tua dena Sadducee-te i dotna, Mosi hong thupiakna a cih pen a dawng kik hi in ah, tu in ah 31na sungah amau dena i genna mah bangin ah Sadducee-te in ah tua Mosi laigelh a kici deuh bung nga teng bek um ahi ve maw. A dang um nawn lo maw. Sim bel sim kha un teh, no, sim bel sim kha lel un ci. Ahi zongin ah Pasian kammal hi ei ci in ah amau tua bung nga teng bek a um uh hi a, tua bung nga teng bek mah kalsuan in ah, tua bung ngate sung pan bek mah in zong Topa Jesu na na dong in ah, dena i genna mah bangin ah Thuhilhkikna lian 25 bulphuh in ah na na dong ahi ve. In ah a dot kikna zong, a dotna hang zong bel hih ci ngaihsut leng amau i telna ci ni ei. Piancil panin ah Thuhilhkikna sungah thawhkikna tawh kisai bel daihzai a, ahih kei leh siangtak a a kigenna om lo hi ci leng kikhial lo kha ding ahi ve. Tua bung ngate sungah maw. Tua hanga zong amau tuate a dong hi ding hi. Bang hiam cih leh amau ngaihsutna ah bung nga sungah tua dan lian a siangtak a a gen sinsenna om kei ve aw, ci a amau zong tua banga khia uh, tua banga tel uh ahih cianga zong a um lo zong hi kha mai ding ci ni. In tua hangin ah tua bu sung panin ah dotna khat hong dong in ah Topa Jesu kiang hong pai na hi a. Topa Jesu in ah a neu 31na ah misite thawhkikna thu Pasian hong genna sim ngei lo na hi uh hiam? Ci maw. In hih lai mun santaka aman Topa Jesu in ah tua 29na pai kik leng maw, na sangkhial uh hi ci ve. in hih na sangkhial uh hi kammal pen. Hih ci ngaihsut leng telkhial uh ci ei. No i ngaihsut dan man kei ve aw, a ci dan ei ve Topa Jesu in. Sangkhial zong hi mai na maw. In tua bang a dot tak ciangin ah ka mawk peuhmah tua dan bel hiat kei mate ci dan e. Ei Bible sum mate i kikup tak cianga khat in a gen khat pen, ya, Mungsangte khawngin a gen khat pen gentehna banga, Pasian kumpi gam le vantung kumpi gam bang i kikup lai a mate, Mangate khawngin a gen kei in ah a khat a lawmte tua dan hiat kei ve aw, na tel dan i cih dan a maw. Topa Jesu in zong no i tel dan bel tua dan hiat kei ve aw ci-in ah na na gen in ah, no a peuhmah in ah hih misite thawhkikna tawh kisai Pasian genna sim ngei lo maw le ci ve. In ah sim ngei lo na hi hiam? Hih a neu 31na panin a maw, in bang lesson la ding hiam cih leh maw, Topa Jesu in ah hih sim ngei lo na hi hiam a cih tak ciangin ah Lai Siangtho lui pen Pasian kammal in ah sang hi cih zong kimu thei maw, hih panin ah. In hih pen hih Paulu-te hi zongin ah Peter-te thuciam thak sunga laigelhte, ahih kei leh Stephen dana thugente khawng a kipan thuciam thak a mite in ah Lai Siangtho lui pen Pasian kammal hi mah ei ci-a a sanna uh a gen zia ahi ve pen. Sim ngei lo na hi hiam? Kamsangpa in ah tua bang gen hi ci dan e. In tua ciangah no sim ngei lo maw le ci ve Topa Jesu in ah. In tua ciang Topa Jesu in ah zong a dawn kikna pen thuciam lui pan ah na na dawng kik in ah amau i dotna tua Pentateuch ci mate, tua bu nga teng pen Pentateuch, tua Torah zong kici, tua sung pan mah in ah Topa Jesu in ah a phi pia dingin ah na na kithawi in ah tua a phi a piak ma in ah thuciam lui ahi zongin ah, a thu in bel thuciam lui khempeuh bel Jesu in zong Lai Siangtho ah a sang hi, a um hi. Ahi zongin ah hih Sadducee-te in ah amau a diak in ah tua bu nga teng bek Pasian kammal a sang uh ahih ciangah tua nga zong Topa Jesu in sim ngei lo na hiam ci-in ah a gen khit takteh tua bu nga amau hih sungah thawhkikna thu kigen kei ve aw ci-a amau i upna a sanna sung pan mah in ah, Paikhiatna a lian 3na Jesu in ah hong khoh in ah tua pan a hong gen na hi maw. Tua ahih manin ah, hih lai mun sung tengah lesson i lak theih pah ding khat pen a neu 31na ah Pasian genna sim ngei lo na hi hiam? Ei zong thu khat peuhpeuh i gen tak ciangin ah Lai Siangtho mah, Lai Siangtho in bang gen hiam ci-a Lai Siangtho mah i bulphuh den ding maw, tua thupi mahmah. Topa Jesu zong tua dan mah ahi ve. Ze-etna dawimangpa in a khem tak ciangah a Satan zong amah maw, a vek a, a ning a, a man ta, a man la gen ei, a man dektak la gen ei mate, tua dan a helh den kei ciangah tua pen Topa Jesu in Pasian kammal mah tawh na na dawng kik e. Tua ciangah David in ah, ka mawh loh nadingin ah Pasian kammal, Pasian thu ka lungtang sungah ka khol hi ci ahi ve. Tua ciangah ei zong i lungtang sungah tampipi na khol leng, ze-etna hi zongin ah thu tuamtuam, la tuamtuam hong om tak ciangah tua tawh en na na dawng kik theithei, na na dawng kik leklek ding e. In ei pen Lai Siang, kei mahmah zong a kici ngei maw, kuamah hong ci kei ngei. Ei mahmah zong Lai Siangtho sim kithanem, thunget zong kithanem ahih ciangah tua hangah ze-etna teng pai ciangah kipuk pahpah. Tua banah hih upna man lo tuamtuamte om, a om ciangah zong i a man maw a man lo maw cih kikhentel siam lo e. Inah amah taktaka tua Charles Spurgeon cih taka upna man lo, false teaching i cih pen a man le man lo kitheih pah, ni le khuavak le khuazing banga kitel pah veva nai lo inah a man le a man dektak ci kha dia, tua khentel siam nai cia a gen dana maw. Inah dena ka genna mah va Satan in zong aman a vek khuazanga khemna bekbek a gen hi sam lo e. Tua lakah aman zong a man pawlkhat mah mate na na gen cih dan ei cianga tua pen koici banga en khentel ding cih pen ei mimal inah Lai Siangtho sim ta ciang inah, Pasian mite tawh fellowship khawng nei khawm cih dana, hun i zatna tungtawna tuate pen kidawng thei ding, kido thei ding, tuate pen kinang thei ding hi maw. Tua ahih manin Topa Jesu in zong ama i Pasian kammal Lai Siangtho mah tawh na na dawng kik, tua mah na na bulphuh hi cih tua a gen nuam hi hang inah, misite thawhkikna thu tawh kisai sim ngei lo na hiam? No, hih lai mun san tak ah maw, tua i a Mangpau ah have you not cih khat hi na. Have you not. Tua you kammal pen a Greek ah hi leh emphatic ci maw, emphasize ci maw khat a kigelh in a, a gen nopna ah a no maumau in a Pasian kammal thuciam lui tua Torah teng pen Pasian inspired hi ci a na sanna sung uah Pasian in note hong gen khin hi lo hiam? Mate, Pasian in note hong bang hiam? Note sim lo na hi hiam? Ci a Topa Jesu in a a gen na hi. In no sim lo na hiam? Mate, a mite bang emphasize in a a na gen kei na hi na. Amah in a, ci ve Pasian in maw, keimah in Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi a ci hi. In a, a neu 30na tawh kizui in a, dinin bang gen ka hiam cih leh, a neu 3na tawh kisai bang gen ka hiam cih leh, Jesu in Lai Siangtho lui bulphuh mate, Lai Siangtho mah bulphuh in a na na gen hi ci in a tua gen hi hang. In tu-in a neu 32na ah bang gen nuam leuleu ka hiam cih leh, hih i Lai Siangtho pen Pasian in a ei mihingte i tel ding a hong gen ahih manin a, ama deihna i tel nadingin a, bangbang ahi zongin a, hih a kammal zatzia, a kammal kilamziate zong thupi mahmah hi ci-in a tua gen nuam hi hang. Tua pen bang hang a gen nuam ka hiam cih leh, hih lai-ah keimah in ci-in a maw, ei Lai Siangtho sungah pen i a deihna paw zo taktak lo e. I am ahi ve. A Manglai I am hi na. I was hi lo maw. Tua hih lai mun sian takah Topa Jesu in present tense tawh argument a bawl hi ci leng lo kici dei ve. In a grammar tawh ci zezen ne. A thupit zia. Study, grammar, hih i Lai Siangtho study tak ciangah grammar ahi zong, structure ahi zongin a, subject, verb te, object te, a thupit zia hih lai-ah kimu mahmah hi ci-in a tua zong gen nuam mahmah hi. Bang hiam cih leh, ei Zolai bel keimah in ci ciang kitel lian lo e mate, ci mai ni na. Ai, a Manglai sim tak ciang, I am the God of Abraham, Isaac, Jacob ci ve. Present tense tawh kigelh. A hiang a, tua hih a gelh laitak a, hih Lai Siangtho pen Paikhiatna a lian 3na pan a lak hi na maw, a lian 3 a neu 6na pan a lak hi na maw. In tua Mosi tungah Pasian a kilak laitak a, Pasian in Mosi tungah a gen ahi ve. Kei pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. A hiang tua hun laitak a Jacob te, Isaac te, Abraham te si khin ahi ve. A hiang a, hih Pasian pen a nungta Pasian, hihte Pasian ahi a leh hihte zong nungta kik ding hi. Lam, thawhkikna om ding hi cihna pen Topa Jesu in a, dena ka genna mah grammar ahih kei leh present tense tawh a genna hi na. Tua hih ei a ding a bel i thupi khol lo tawh kibang e. Tua Mate hi kei, Johan a lian 8na hi mate, before Abraham was, I am ci ve Topa Jesu in. Ai na. In, ya, i a verse a theite na ong gen un la chat box ah, chapter 8na hi ci ngina. Abraham ma in a kei ka om hi ci. Tua lai-ah before Abraham was a pen past tense ahi ve. Bang hiam cih leh amah Abraham pen ya pek amah si khin ta. Tua mah pen a hiang a Topa Jesu in I am na ci e. Tua la tua verb te thupi lua e. Was le am pen maw. A hiang ei pau a, ei lai-a le ci se leng mi cih dan hi le, a Greek khawng ahi le thuk zaw lai ci ve. In cihnopna, Topa Jesu in kei pen present tense, kei pen a tawntung a present mate, a tawntung a Abraham pen ya BC 2000 lai-a hi na, a hiang kei pen tua mah pek nangawn a before, tua mah pek a kei pen I am hi nga ci ve. Tua hi ciang amah pen a tawntung a om Pasian. In tua hang a hih tua bang a minte bangte gennate a maw, Pasian pen past tense a kigen ngei lo e. Tua dena Jesu in a gen, before Abraham was, I am. Tun bang zong, I am the God of Abraham, I am the God of. In tua hi na, hih i Pasian pen a tawntung a presence ahi na, present tense ahi na. Ama ding a zan ni tu ni kikhel lo mate, Hebrew lian 13na sung a genna mah bang a. Tua hi ciang a hih Abraham te si uh ahi ve, hih a gen sung a bawk. A hiang a Topa Jesu in Pasian pen Abraham te Pasian, Isaac te Pasian, Jacob te Pasian, ci-in ah a genna a hang, tua a genna tungtawn in ah hihte pen in ah Pasian sungah, ahih kei leh Pasian muhna, Pasian mai-ah ci ni. Tua pen nungta hi. Tua hang a, den a no Lai Siangtho ahi a, Pasian kammal ahi zongin thei lo na hih manun ci ve. Kammal a khen gen leng Lai Siangtho na thei kei uh hi, Pasian vangliatna na thei kei uh hi a ci ve. Tua hi leh Lai Siangtho na thei kei uh hi a cih tak ciang a, amau Mosi in tua dan thukham hong pia hi ve aw. Bang hiam cih leh tua bung 5-te sungah thawhkikna thu gen lo hi a ci nuam ahi ve maw. A yang a Topa Jesu in no Lai Siangtho thei kei uh ci. No i gen mahmah ahi Torah sung, Paikhiatna a lian 3 a neu 6-na sungah Abraham in, Pasian in keimah in Abraham Pasian ka hi hi ci hi lo maw? No a tel lo na hi ve ua. Tua ciang a khat veivei ciang Lai Siangtho simsim in ah kitel lo, thu ngaingai in ah kitel lo, tua pen a hang pen tua nung lamah Sia Sem in zong lai a gelh, en pen i dawn kik ding bekbek khawng a ngai thei e, i tel ding a ngai lo e, en thu pen. Gentehna bang a ei teng bang a kinial hi leng, nial ding bekbek a ngaihsun, nial ding bekbek a dawng in, ngai i ciang a, ama gen a main point nangawn kithei lo thei e. Ama gen nop pen kithei lo thei. Tua hang a i gen zelzel, debate cih dan khawng i ngaih ciang, ahih kei leh lai khawng tawh bangci dia view tuamtuam kinialna ci ding maw, i sim ciang a ama gen nop tel lo ahi tam maw ci dan a i ngaihsut a omte pen bang hiam cih leh tua a nial kik pa ci mai ni, tua in ah tel ding a sim lo in ah dawn kik nading bekbek a ngai sim ahih ciang a ama gen nop argument taktak a man thei nawn lo e. Tua ahih ciang a dawn kik nading sang in ah tel nading in ah ngai masa in ah tua pan in ah ngaihsun in ah hi leng tua hi leh a gente i gen nop i theih khit tak ciang bek a man tak leh ama thanemna ahi zongin a kidawng kik thei ding ci ni. Tua hi ciang Topa Jesu in no Lai Siangtho pen tua bang um cia gen mah uh cin, ahi zongin ah no limtak a study lo ci ding maw, no i telzia pen man lo hi ci-in ah, Topa Jesu in na na gen in ah. Tua ciangin ah hih lai mun santak ah zong khat lai-ah Abraham Pasian, Jacob, Isaac cia a gen, a min a na gen ciatciatna a hang zong pen bang om lai hiam cih leh Pasian pen tua Abraham, Isaac, Jacob te tawh covenant a bawl pa hi in ah, tua covenant pen Pasian i covenant pen amau i pumpi ci le sa sihna tawh a bei ding hi lo mate. Amau ci le sa sihna tawh bei ding hi lo in ah, Hebru sung bang a bel tua covenant te sangah a hoih zaw Topa Jesu sungah en nei, ahih kei leh Topa Jesu in bawl ci-in ah kimu in ah, ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh hih lai mun santak ah tua sihna te in ah amau i pumpi ci le sa sihna a thuak uh hangin ah tua sihna in ah tua Pasian in amaute tungah a thuciamnate pen beisak tuan lo, siasak tuan lo in ah tangtungsak veve ding ahihna zong hi in ah, in tua hi in ah hih lai mun santak ah tuni in ah, i phawk lai ding khat ah bang om lai hiam cih leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih tak ciangin ah, tua Pasian hih, a Manglai ah pen of mate, the God of Abraham, cia, Abraham Pasian, ci dan ah i gen. Tua in ah Abraham pen Pasian tungah kinga. Ahih kei leh Pasian pen ama i thuciamna, Abraham tawh ama i thuciamna tungah citak, tua dan a a nia kila thei ci ni. A yang i ka gen kei pung mah hangin bel a gen nopna bel bang bai zongin ah Pasian pen bel tua banga, Israel mite Pasian, Abraham, Isaac, Jacob te Pasian, Pasian pen nungta tawntung ahih manin ah aman hih mite zong nuntakna pia thei, pia lai ding. Pasian nungta hi a leh thawhkikna om mah lo ding hiam? No tua pen a telkhial liu teh. Den a Lai Siangtho ahi a Pasian vangliatna ahi zongin, mate, Pasian vangliatna, ei i, amau i ngaihsutna tawh Pasian vangliatna pen limit kha. Tua mah bangin ah eite in zong tua mah banga Pasian vangliatna pen kilimit kha thei. En i tel loh man zong hi thei. Tua dan ka gen tak ciangin ah la lungsim ah zong tampi tak om kha in cin ah maw. In ah, in tua dan ki-om kha thei. Ina, tua hi ina, tuni ina, tua teng gen bialbawl ing ina, gen bialbawl ing ina, in, hih lai-ah Sadusi te ina, thawhkikna cih peuhmah um lo ahih manin ah, amau thawhkikna kigen lo hi ci-a amau i upna mun Torah sung panin ah, Pentateuch tua bung 5 sung panin ah Lai Siangtho tang khat hong la in ah Topa Jesu kiang a dotna thu hi a. Ahi zongin Topa Jesu in amaute i dotna sung pan mah in ah hong dawng kik in ah, hih pen Pasian kammal hi. Hih Pasian kammal sungah note in sim hi leu cin tua bangah kigelh mah hi ci-in ah a gen kik na hi a. Tua ciangin ah tua bang thawhkikna ni tak ciangin ah kipi kitennate om nawn lo ding mate. In ah i nuntakna sungah ci neisate zong in ah a nei lai dingte, a nei khinte, hih vai a haksatna thuak giugiaute in ah tua hun tak ciang tua bang om nawn lo ding a. Ahi zongin ah tua kipi kitenna a om nawn lo hangin ah itna pen om paisuak ding mate, itna pen om paisuak ding. I kiten manin ah a ki-it sansan hi masa lo zaw in ah, i ki-it manin ah a kiteng hi zaw a mate. Topa Jesu mahmah in zong Pa Pasian eite hong it masa ahih manin ah ama nuntakna hong pia. Ama nuntakna hong piak manin ah hong it sansan hi lo, hong it masa ahih ciangin aman hong pia cih dan a maw. In tua dan hi in ah, hih vantung ah ni khat ni tak ciangin ah tua bangte om nawn lo ding ci-in ah kimu thei maw. Tua hi in ah tuni in ah ka gen nop bulpi bel tua teng kong gen nian vangun thu nih hi ziau in cin. Nambat khatna ah thu khat peuhpeuh i gen ciang Lai Siangtho mah i bulphuh a i siksan tawntung ding, tua pen Topa Jesu tung a dawnkikna tungtawn i muh thu khatna. A nihna ah tua banga Pasian thu i genkik nading hi zongin ah, i study na ah i tel nadingin ah Pasian in ah mite kampau, mite lai mah zanga hong pia ahih manin ah, hih i sim tak ciangin ah a grammar te, a tuate mate, a sunga omte mah hoihtakin ah study leng ama gen nop pen kitel toto ding, kitheisiam toto ding ci-in ah kimu thei. In ah tua in ka tawpna dingin ah Topa Jesu kammal khat mah tawh gentehna khat hong gen kik ning in ah, tu-in ah i genna mah bangin ah Abraham mai in ah kei ka om hi. Ahi zongin ah tua kammalte i et tak ciangin ah a deihna thuk mahmah ci-in ah i gen a, tua mah bangin ah Topa Jesu in ah kei pen, kei le ka Pa pen pumkhat ka hi, ahih kei leh Pasian pen Pa hi ing ci-in ah a gen tak ciangin ah, ei hih i Judah-te ahi lo mite adingin ah Pasian pen my father i cih ding pen simple mahmah lel e maw, simple mahmah lel ci ni. In ah zong lamdang khol lo lel e. En tua dan a i gen ding. Ahi hang a Judah-te idea concept ah tua pen na thuk lo mahmah ahih ciang a, ci in ka cih nopna ah tua hih a grammar, a tense te tawh kizui a, tuate pawl zong va kanto in ah va theisiam to lai leng i telna tampi tak hong huh ding hi ci-in ah tua a gen nuam ka hi a. Tua ahih manin ah tuni in ah ei hih lai-ah a omte ahi zongin ah, khat le nih a ngai kik a om khak leh tuate tuni in ah i nuntakna ah eite biak Pasian pen a nungta Pasian ahih manin ah i mailam ah lametna om hi mate. I mailam amah i up a i muanna le Jesu i up i muanna le ei adingin ah lametna om tawntung a, ni khat ni tak ciangin ah amah tawh kimu ding ahi zongin ah, ni khat ni tak ciangin ah eite adingin ah a hoihzaw mate, a vantung hong kituaksuk ahi zongin ah, ei va kahto ahi zongin ah, ei adingin ah a tawntungin ah lametna om hi mate. Tua a nungta Pasian a um eite adingin ah lametna om hi. Tak ciangin ah tua a nungta Pasian om hi cih a thei nai lo mite tungah zong en i nuntakna tawh zong kigen thei a, tak ciangin ah i gen theih bangin zong kigen thei mate, tua a nungta Pasian. Tak ciangin ah a tawpna ah tua a nungta Pasian in ah eite pen a tawntung a hong ompih hi mate. I paipaina ah, i sepsepna ah hong ompih ahih manin ah tuni in ah ei tua a nungta Pasian a neite in ah, Peter masa a lian 1 a neu 3na ah a nungta lametna a neite ahih manin ah tua lametna bulphuh in ah nungta in ah kalsuan ni ci-in ah mate, tua teng tawh gen ni ngei le maw, lungdam ei maw. Amen. Lungdam mahmah ei, Sia Gin, kician mahmah ei. In ah Pharisai-te thu hi ta leh, Sadducee-te thu hi ta leh, i theih beh zong tampi tak om kha in ci-in ah, tu-in ah i thangahnate maw, a kia le i behlap nop ahi phial zongin ah dotna i neihte tua Sia Gin in omkaihna sungah om a leh tua ding hun khat hong pang ni maw. Ok, lungdam mahmah i Sia Gin, ina Sia Thawnpi in gen bangin ah Sadusi le Farisaite i dinna kician mahmah le Lai Siangtho i hong gen nop taktak pial het lo a nong gennate hangin lungdam mahmah in ah, kia pen lungdamna tutan ci, thangaihna tutan teng ci ni la, lawmte gen dia hi ni la, dotna khat om kiau ei. Bang hiam cih leh Jesu in ah kei pen Abraham, Jacob, Isaac te Pasian, Isaac Pasian ka hi hi ci-in ah, Abraham pen, Aram pan a Abraham a min khelsak in ah, Jacob zong Pasian tawh kimuh ciangin ah Israel ci a min khelsak in ah, Abraham ciang a pen a min khelna pen zang in ah, Jacob ciang a pen Israel zang lo sese, Jacob nidang a a mawh ci mai ning maw, tua mah zang sese, bang hang ahi tam ci khat dong nuam kiau ngei. Sorry. Okay, okay. Den tak ciang zong kikum lai ni na. Kei ka lungsim ah ong om vat khat tong dawng ning in a ja, Sia Thawnpi ten zong kuppih un la. Tua Jacob ci a zatna pen Pasian in tua amah a pu kiang, a inn panin a pu kiang zuan dinga a paina ah tua a Jacob min mah tawh tua covenant pen, Abraham tunga kipia covenant pen a kipsak kikna na na gen e. Ka cinopna ah Israel cia a khel khit tak cianga Pasian in ah tua nang tungtawn in ah na pu na pa Abraham pen nang tungtawn kong kipsak ding hi ci sansan loin tua mah peka tua Jacob min mah tawh na na gen khin e. Tua Jacob min mah tawh na na kipsak suak ai cianga tua hang ai kha tam cin ka lungsim ah tua ong om vat maw. Ina zong hi thei zong hi lo thei cin hi tua ka genna na tel hia Muanpi. Tua hang ai tam. Cinopna Abraham bang hileh Pasian in tua thuciamna a bawl tak cianga tua a min a khel khit ciang mate. Ina tua mah bang ina Isaac bel tua banga bawl a min khel lo cin hi. Jacob leuleu tak ciang ina amah a inn pana hong pai tak cianga o Pasian ina Bethel mate tua la hong kimu ina nang pen thupha kong pia ding hi, nang pen cia Abraham Isaac Pasian nang ka thuciam nang tungtawn ka kipsak ding hi cia tua min mah tua Pasian na na gen ai cianga in tua hang ai tam cina ka lungsim ah om tak ciang ina ya hi thuciam lui a nung lam siah cin hi tua lam a zong hi thuciamna vai ah covenant vai ah Jacob min mah tawh paisuak ai cianga maw. Tua hang ai tam tua ka lungsim ah om vat a gen hi ngei i ya a dang zong om kha in ce ya Thawnpite i Sia Thawnpite na na ngaihsut om a lang kopi vo. Ka ngaihsut ngei vet loh khat hi tua dotna pen ina Mikangte kiang hi la good question a kici te lo dia maw. Ina kei upmawh dan Sia Ginna tawh zong kibang ina Bethel pana Pasian ina Jacob pen thuciamna bawl cin hi. Tua khit ciang tua vantungmi ai kei le Pasian ai kei le mi khat tawh kilaina munah Jacob hong kilaina tua khit cianga tua mi pen ina Jacob kiangah nang pen na min Israel hi ta ding hi ci ven maw. Tua kilai khit ciang zong a tua Pasian ina Jacob pen Israel a sam nai tuan lo. Jacob mah ci veve lai. A min a khelsak khit hang Jacob mah kici veve lai ina. Kei upmawh khat na na kan kik lai ning e, kei upmawh khat gen mawkmawk leng. Pasian ina Abraham a laihna pen Abraham a thuciam dena Sia Gin cih dan mah a thuciam khit cianga a laih ahi cianga Abraham pen kipsuak. Ahi hang Jacob pen a mimal a a gen nuam sanga ama i Israel pen a mimal a Jacob i min lian sanga Jacob sung pana hong paikhia ding suante a gen nopna ahi cianga a minam maw, a minam a gen nopna ahi cianga tua hanga Jacob pen a mimal a individual a gen nopna hanga a min ngiat a sam hi inteh ci khat kei ka ngaihsut vat maw. Ina hi thei hi lo thei ina na na kan lai ning e kei zong. Tua tawh kisai khat i muanpi dotna hi kei in ah, tua a kizom khat ka gen nop den kei khat, tua kizom khat om in hong gen ning in maw. In ah tua bang hiam cih leh, no i ci mai ni in ah, hih no khualam, no context kha khawng ah a om kei leh lah a hoih ci ding maw khat hi in ci in ah, ken ka muh zelzel man ah kong gen hi in ah maw. Tua i nu i pate tungah thupha nget cih khat om hi ven maw, ei Zomite sungah e. Tua tak ciangah ka muh mun mahmah Lai Siangtho kikhoh pen Isaac in ah a tapa Esau kiangah nang thupha kong piak theih nadingin mehlim hong pia in ahi ve. Tua Jacob le Esau i story sung pan mah maw. Ken tua Lai Siangtho khoh pen mansa lo ve. In ah, a hang in ah, hih pen Jacob le Isaac, Jacob le Esau a pian ma pek a, a nu gil sungah a om lai a, a nu a pa tektek in, kua in ah Abraham, Isaac i thukham, thuciamna ngah suak ding, kammal khan gen in ci leng, kua zawzaw Pasian in teel suak ding cih pen a theihsa ve ni uh a. Tua ciangah, tua bangah a hih uh ciangah, a pate nute uh in ah, Pasian geelna pen amau mihingte i hanciamna tawh a hih kei dan a ken ngaihsun e maw, kei bang hi leng. Tua ciangah, kei bang, tua hangah, i innkuan sungah kilem lohna piang zaw e. Bang hiam cih a nu a pa uh in ah deihtuam kei pahtakna cih dan a tuamtuam khat hong nei kei uh ciangah. Ka cinopna a theihsa uh ahi ve ni uh a maw. Tua hang. Tua ciang tua tawh kizom mah a, ei Zomite in ah ka khanggui kilaih cih khat zong kinei in ah. Hih kong gente bel kei i muhna bek hi in no, thukim lo thei. Tua ciang zong den ciang zong gen kik thei. Tua kizom ahih manin ah kong gen pak hi in ah. A taktak in ah, Jacob in ah, Pasian in den ah thawnpi, sia thawnpi cih mah bangin ah, Jacob in ah Israel a laih ma pek in ah, ei Zomite i gengen, thupha teng khempeuh pen Jacob in nei khin gai ve. Taktak a. Bang hiam cih leh, ei Zomite in khanggui kilaih i cih ciangah, bang hiam, neih le lam cih pian i neih, inn le lo cih pian i neih, thupha i san ciangah a kici deuh hi in. A hiang, tua a kilaih ma pek a Jacob in zi le ta nei, Canaan gam a luah nai lo bek hi in, tua nangawn a luah ding pai hi in, a neih loh mahmah om lo ahi ve. Mihing lam pan, ci le sa lam pan. A hiang a tua mun a, ken bang hi leh, tua mun ah Pasian tawh kimuh ciang a, aman, ama nuntakna ah kua na hiam cih dotna nih kidong ngei in ah, a khatna bel a pa hi in, tua lai a Jacob hing, Isaac hing cia khem zo. A nihna Pasian tawh kilai ciang a, ama lah a phei bai tai ciang a, tua mun ah Topa nang lo in ah hi thei kei ngei cih, aman lesson, Pasian tawh a thak a kimuhna, tua pen ama ding a blessing hi a ci kai ve, ken. Tua ciang a, en pen khanggui kilaih i cih. Jacob i khanggui kilaih zia pen, neih le lam pan a, neih le lam neih loh pan a, neihna hi lo zaw in, Pasian pen a thak zaw, a thuk zaw a muhna. Ci ding maw? Experience a muhna maw? Tua la, ken tua ngaihsun zaw ka hih ciang a, en khanggui kilaih cia tua dan Lai Siangtho i lak pen khat veivei ciang a man kei tam maw cia ka lunghimawh ahih ciang a, tua hong gen, i gen teng tawh kizom ahih ciang hong gen bek hi ing in ah. A hiang in ah, kei i telzia zong man lo thei man in ah, suakta tak a bel i muhna kibang lo thei maw? Lungdam ei, U Muan, nang e bang ci ngaihsut tua na dotna pen? Ngaihsutna om tuan lo in ah, hih ka muh ciang a, a bang hang hi dan a min laih khit ciang a, a pakhat ciang a, a min laihna sa, a min laihsakna pen tawh hi a, hih ciang a hi lo hiam cih, ngaihsutna om nai lo in ah, no kiang a hong taw hi ngei. Lungdam ei, ka ngaihsut ngei lo khat hi mai. In ah, tua lo, Sia Gin, nang tua Thuciam Lui sungah a masa nga teng ahi kei phial zong a, a dang Thuciam Lui bup sungah, death, life after death maw, nuntak, i sih khit ciang a nuntakna tawh kisai limlim, Jews te i upna limlim pen bang dan ei a? Ken bel kei ngaihsutna danin bel i denin gen kha kei ing ina, ka note sungah gelh mai veng. I amau bel Pharisee hi lo, Sadducee te bel tulai kampau leng liberal te suak ve maw, liberal dan te suak ve maw. In tua hin ken bel kei ngaihsutna, kei telsiam danah Jews ten bel a huampi in bel tua lametna nei a ci kai ve. I resurrection maw. In tua hanga zong hih Messiah i cihte zong en ve ngaihsun, hih ci ngaihsun pak leng e. Messiah hong pai ding ina tua dana na khempeuh restore kik ding cih khawng zong tua resurrection tawh kizom lo hiam a ci kai ve. In tua i cianga a hianga Pharisee ten tua nei lo, a i ci ei ke Sadducee ten nei lo in. Ciang tua Daniel a lian 12na khawng zong maw. Aman Daniel in tuate khawng na na gen. Tua ciang Job pen bel, Job maw, Job maw. Tua lian bang bel zong i Piancil mah koi lai amah kua mi ci i tel lian lo hangin ah Thuciam Lui Abraham hun lai dana kingaihsun in tuat pak leng i tua dan idea bel om mahmah khin sa in ken bang kei telna dana maw. Amau i dena Topa Jesu'n Lai Siangtho thei kei uh cei a cih dana amau a um lo bek in. A hiang i tua nong dawn lian, tua nong dawn, tua na gen lian le ka phawk. Amau tua banga general a tua dana expectation nei hei le amau koi ci banga tuam kai sese ci bel study man nai kei ngei tua kei zong ka lungsim bang lut lian ei tua amau koi ci dana. Aw, ka ngaihsut khat e, tua sih khit cianga ei kitho ding ina vantung gam le hell gam i cih mindset pen evangelical ina ong influence lua i cianga evangelical mindset ina Jews te i ngei ina amau pen i sih khit cianga Pasian Messiah ong pai ding tua na khempeuh a thak a ong bawl kik ding, ong restore kik ding, a sisate nangawn zong thosak ding. Tua cianga tua amau sih khit huna bang piang ding cih sanga Messiah bang hun ciang pai ding cih pen amau nana lunglut zaw leu kilawm sa e. Amau i eschatology pen sih khit hun ciang thukhenna thuak ding cih lian sanga cik ciang Messiah ong pai ding hiam? Na khempeuh a sisate nangawn ong bawl pha ding, a hoih a bawl pha ding. Tua cianga Thuciam Lui i sin cianga kei tua i sih khit ciang vantung gam le, Jesu na sana le vantung gam le hell gam tung ding khat, vantung gam tung ding na sih ciang i kicih pen tanglai pek pana tua pen nana om lian lo dana zong ken mu maw. Cihnopna hell gam le vantung gam om lo cihna hi lo zaw ina ei i focus ding pen Jesu ahi zawkna. Na khempeuh ong puah pha ding pa ahi zawkna pen Thuciam Lui in kiciansak mahmah le kilawm sa e. Yeah, yeah. Samaria nu bang ina Topa Jesu John a lian 4na ah, o ni khat ni ciang Messiah hong pai ding a, tua ciang na khempeuh man bawl pha ding hi ci mate. In a Samaria te nangawn in ci ni e. Amau zong. Ya, tua hanga tua pawlpi nih khawng a ka gen om ta ina. Kei bang gen mai ka hiam cih leh, i genna pawlpite zong lamah a rapture a um kei ahih cianga ci ni maw, ci mai ni na. Tua pen khial hi a ci pai keng in maw. In ahi zongin ah tua dan a ni khawng ki-fix kei a, tua dante tua pen buai dih kei ina. A tuate sangin ah a mi mate i lamet ding maw. A mi hi i buaipih ding hi zaw. Cia kei bang gen mah e maw. Ka cinopna ei pen a kim a pam nate tua buai lua e. In tak ciang i ci mai ni na, a ngah nuam lo bel om kei na mi ni na, tua thaman pahtakna, thaman cihte khawng zong, tuate zong thupi mah e, thupi lua, Lai Siangtho om ahih manin ah. Ahi zongin ah a photphot in ah a mi maw, a Messiah ci ni, a Jesu e. Tua pen mah a thupi pen hi ci kai ve kei zong maw. A dangte zong thupi mah in ah. Ei a, i hun nunung muhzia pen Jesu tungah kinga lo in ah, Antichrist tungah kinga e. Cik ciang tua pai ding, cik ciang kidawk ding, cik ciang kilak. En a Jesu sanga tua pa lamen zaw leng kilawm e. Tua bek lungsim ah ki-focus kha e. Tua ciang hi Jews te i Thuciam Lui sim ciang amau pen Messiah hong pai ding in ah na khempeuh hong bawl pha ding. Tua na khempeuh hong bawl pha hi leh tua i haksatna teng zong bei ding ci ni a tawpna. I dodo a nawngkai teng zong bei ding. A tua pen lamet huai lo hiam maw? A lah huai lo hiam? Ci khat. Sadusi te tungtawn a kikup khat ci ni in la. Te zong hong gen lai un la, U Mung Sang. Yeah. Tua dena Sia Muanpi dotna tawh kisai tua Jacob Israel min a khel hang Jacob a kisam veve cih pen. Tua no i gen tegel zong mate Sia Gin ai zong Sia Thawnpi zong tua kei zong thukim ing in na. Tua banah hih min pen gamluahza a ngahna min zong suak a ve maw? A thu ah. Idea. Hi tak lo cu. Gen photphot ve, a tawp dong. Gen photphot. Ka cite, a upan a gamluahza bemeh tawh zuakin tua a zong Israel kilo nai lo ete hih gamluahza ngahna min zong tua kisam ai tam a ci uh kai ve. Ai thei tam maw tua zong. Ai kha tam. A ci kai maw. No i gen zong a thukim tua bana tua zong ai kha tam i cih nai. Ya, Sia Gin i cihna bel Israel a kisam ma nangawn a zong a gamluahza pen a ngah khin hi a ci nuam mai ve Sia Gin in bel maw. Amah pen a suah tung pana a ngah khin ta, Pasian in a ciam khin ta dana a gen hi zaw le kilawm maw Sia Gin in. In nang cih zong bel ngaihsut den ciang kikum to lai a ni in la, ngaihsut ding tampi om mai. Ya. Kum lai vo, don nop ai phial zong thangahna tuni a sinna tungtawn maw. Khat hong lai ni maw. Ciang, hun khakna lam sawm ni. Om lai hiam? Om nawn kei le, record man khawng ciang om thei zaw ahih ciang, hun khakna nei photphot ni in la mete. Sia Gin mai na hun khakna hong neihsak hen la. Tua khit ciang a, i hunte a nihna pai tu ni maw? Thungetna nei nei le, Topa lungdam ung, tuni na hih lai-ah ko na ta teng, a hi thei teng kikaikhawm in ah, nangma thu kikum khawm thei ka hih manun lungdam ung. Tuni a ka kikup thu le late uh Topa ka nuntakna uah hoihte la thei, nuntakpih thei, cing thei in ah, tua tungtawn in ah nangma minthanna ka muh theih nadingun nangman thupha hong pia in la. Vai tuamtuam tawh kihel thei lo te zong, amaute i vai tekah, amaute omna tekah thupha nong piaksak in la. Topa Pasian, hih a ki-record video te zong, a nung ciangah a ngai kik ding khat le nih a om zenzen le zong, a ngai khat le nihte nuntakna ah nangman thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen uh hi. Tuni hih Zoom ka neihna uah nangman pat pan tawp dong nong ompih manin ka lung uh a dam hi. Ka genkhial uh thu le la om teng maisak in la, thuphate kote a ding hi in ah, ka sep ka bawlnate uah nangma minthan ding hisak ta in. Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Amen.